Izzat direction oleh VTuber. Aduh guys, jadi gua baru aja lewat YouTube ya, ternyata video Izzat ya direction sama VTuber. VTuber. Masa? Jadi kita bakal lihat dulu sedikit saja, oke? Mau reaction video dari channel YouTube-nya Izzat. Yeay, atau yang reaction namanya Bang Rian. Jadi karena ada yang request, jadi Mimi bakal reaction. Not sim. So, waktu itu aku lihat kalau nggak salah Bang Rian atau channel YouTube-nya Izzat sudah mencapai 2 juta subscriber. Selamat buat Om Rian. Yeay. Kenapa kamu memanggilku Om? Yeay, semangat ya Om Rian. Ya, terima kasih, Dan sama-sama ya. congratulations ya sudah mencapai 2 juta subscriber. Tapi ini adalah hal yang sangat tersedih sedunia gitu. Kenapa sedih? Bukan karena dia reaction saya terus video saya membuat dia sedih, bukan. Bukan. Yang benar-benar laki-laki banget. Hitung ya. 1, 2, 3. Oke guys. Ini suaraku yang asli. So, makasih banget yang udah ngedukung. Mohon maaf banget. Semoga kalian gak kecewa karena aku itu adalah VTuber trap. Oke. Oke. Jadi aku bisa impersonate suara dari do re mi fa sol la Si do. jadi aku bisa. Apa kabar? Wah, selamat datang. Pernah nonton? Ya pokoknya Rara. Jar. dan aku semoga kalian tidak Saya pikir memang VTuber asli gitu ya mereaction channel kita, ternyata trap. Sialan. Gua kena trap. Gua lihat gitu kan guys, CCH muncul video dia reaction gitu. Saya tonton walaupun saya dipanggil Om. Ya, saya tonton, saya lihat channelnya, saya scroll ke bawah, saya klik laki.